Vajrachedika nama Trishatika Pratnya Paramita Namo Bhagavatya Pratnya Paramitaye Evam Maya Srutam Ekasmin Samaye Bhagavan Sravastyam Viharati Sma Jetavane Nathapinda Dasya Rame Mahata Bhikshu Sangena Sartham Trayo Dashabir Bhikshu Satai Sambahulaisha Bodhisattvair Mahasattvaihi Atha Kalu Bhagavan Purvana Kala Samaye Nivasya Patra Chivaram Madaya Sravastim Mahanagarim Pindaya Pravikshat Atha Kalu Bhagavan Sravastim Mahanagarim Pindaya Charitva Krita Bhakta Kritya Paschat Bhakta Pindapata Pratikranta Patra Chivaram Pratishamya Padau Prakshalya Nyashidat Pratnyapta Eva Sane Pariyankama Burjyarjun Kayam Pranidhaya Pratimokhim Smirtim Upasthapya Atha Kalu Sambahula Bhikshavo Yena Bhagavam Seno Pasankraman Upasamkramya Bhagavata Pada Shiro Bhira Bhivandya Bhagavantam Trispra Dakshini Kritya Ekante Nyashiran